Сәләм, егеттәр. Беҙ бөгөн Яңы йылдың мастер-класс үткәрәбеҙ Аҡбуҙат ипподромында. Э, Өфө халҡына уҡ атыуҙы күрһәтәбеҙ. Ипподромда. Минең менән Раушания. Исеме кем әле аттың? Альянс. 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 Хәҙер беҙҙең уҡ һаҙаҡтар. А, кстати, был Рушан ағайҙың кейеме. Ә минеке үҙемдеке. Нисек була? Ҡара әле. Ау. Һин эшеңде эшләп бөткәс, әйҙә төшөп, етәкләп, Рушанияны ултыртып, уны аттыр, атлап. Ҡатын-ҡыҙҙы аттыр. Если нормально. Может, артҡа ултырып атыр? Юҡ. Һин һин етәкләп булһа ла Рушанияны ултырып. Мин йөрөп барам, ул атып бар. Шул Или тормам. или һин ат янында атһың ғына, йәйәү генә атаһың. Нисек? Хәл итегеҙ. Как? Һин атта йөрөгән бар тинем. Атта, ата, ата алам тинем. Просто уны хәҙер ат ҡабул итмәйенсә әллә мәсьәләгә может. Мы вас ждем. Да? Ага. Илдар ағай бөтә мәргәндәргә сәләм әйтә. Уларҙы етеп килгән Яңы йыл менән ҡотлай. Беҙҙең бәләкәй генә эш бөтә мәргәндәрҙең ихлас бергә хәрәкәт итеү билгеһе, ти ул.